Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni program ding ahihleh i District Hospital a Covid ziak a sihna ana tuak khenkhatte houlimpihna nei leh i chi a. Zan in a i District Medical Superintendent i houlimpih khin ta, tuni'n a hiai a ka kiang a tu unaunu Chinghoihnuam ahi a, amah kha Kamdou veng a khosa ahi a. Zan lam ziakin a, a pa in a hon sihsan chih thu a kiza a. Huaiziakin a tuni'n a, aman a i District Hospital a bang patuak a chihte bang leh theih uthuai ahihmanin a, amah toh houlimna saulou i nei ding a, electric ginat louh i thei a, huan a, tui leh thil tuamtuam a kigen tamtak a om a. Unaunu Chinghoihnuam toh houlimna saulou in a i nei di. Unaunu nang kha, a chiang zaw sem a kon theih chiang semna di un a nong ki introduce thei diam? Kei ka min ahihleh Chinghoihnuam, ka pasal ahihleh Suanginmuan Taithul hi in, Phungdang tang chu ka hita in, ka pa pen tapa ana nei in, a tapate damlou zen kei, a tanute'n ka sai uh ka etkol uh hi in, ka pa Kamdou veng a, Pi Kamdou veng a teng in, ama inn gei a teng ka hi kei zong. Na pa, Pa Thangkhup kha, bangchik hun a District Hospital a ki admit a chih non gen thei diam? July tarik 8 ni a ki admit. July ni 8 maw? Ahihleh na pa huai a ki admit hun a, a condition bang dinmun a leh? Ang hatlou, hi tak dan a ka na etkol kol uleh ang hatlou in hua ka va ketsa uleh Covid in ki test in, Covid in kichi in, hupen pa Covid in kichi in bang i chi diai, in a i ki enkol diai, ahilouleh i ki admit diai ka chi leh, hatlou hi ve in, ei gual a hilou a ki admit ta ve, i dam leh la hi, a chi a. Huchia ki admit ta. Oh, ni bangzah khong huai a om man uh e? Ni 23. Ni 23 maw. I District Hospital kha electric hoihlou ziak a sihna tuak om chih thute bang ana kiza maw. Nou kha huai bang tuak kha na hi uh hia? Tuak kha. Tuak kha. Bangchibang a huaite non gen thei diam? Ka tuak un hupen electric mah hi'n, electric hoihlou ziak hi'n, hupen electric box te la um, a kithuah leh la peilou, a pulang a pat a la ngai, meigui teng la eimah kituah ngai maw, um dan khat a. In meigui kou ka hamphat ziak ua, a tute'n meigui saupipi a pulang a pat sa, inn lam toh kithuza a ka bawl ziak ua khu, oxygen kizang thei. Oh, i electric a chih leh, electric hong mit in chin huchia na pa hong bei mai hia i chih, kei leh bangchi dan a? Bei pai nailou in maw. Emergency chu um in, emergency a khu, a va bang khat kikal ua, minute 5, minute 10 lut in hupen. Hing tang in a tang chiang a, emergency light a, electric fit na di um in a bang khat a di um chi deuh dan te a. Hichia i kibuai lele in, buai lele kikal a bang minute 10 hong bei in. Hua, a neute ana kivaw chiang a khu, a damlou pa, ka pa khu na gim mahmah ta maw. In humi ang suh tuak kikal ua khu. Hia, i phel zel leh, i vaw zel leh, nang suh suh chin nang hat maw deuhdeuh. Electric kha bangchibang a hong mit zel a leh, i ni khat in a bangzah vei khong a mit zou dia? A bul chil in ka naute zong ana um a, electric pen duhdah lou. Meigui hoih teuh ta in, chin a poimoh teng ang gen a ken, i pa a dam thei dia ahihleh, private a i nei dandan zen mai vai ka chia, ka dawp di vuai ka chia, dawp lou ding. Himi hoih a polei zong ka pu hi teng kan a hoih um lou di. In electric lampang a ki complain thei di ahihleh maw. Hu lampang sai zaw un a chi in hilang ei mi mual hi zia maw. A genna di zong theilou, a saina di zong theilou in. Hua a sung a, a kou zah khom di deuh dan chi tai. Humi mah ka ngaihtuah thei pen uh hi lel. Oh, a chih leh nou i complain tuan lou maw? A complain pen khu a nurse te kung a, a hi a complain theihna tan a khu ka nau in ana umpi lai a maw. A complain in long bangmah ka na lou. Oh, i doctor duty khong la bang a chia leh? Doctor duty zong, niteng in pei lou. Um leu zong chu amau room a ki-up chu hi mai thei ding in, round chung pei lou. Chiang ua, na va sap chiang na hong pai ve leh. Huchi dan a chu doctor sap chu ka poimoh lou un maw, khop sung va ta di in. Nurse te chu ka sap ka poimoh un. Nurse ka va sap chiang ua khu, nurse te khu kiching lou. A nuai lam a na um bei. A nuai lam khu ICU ward hia maw le, a tung lam khu neu khat a hal deuh te upna hi in. Hu lam a buai un, hu lam ngen a um sim un, a ong sim chiang ua ang ka un, nurse te bang dak kal lang lang bang nga nga in, hu kikal a bang khu a buai sim te na kibuai deuh deuh. Tua non gen le kha, ei kiningching khol lou ahi chih kha a chiang a maw. Nou hiai ziak in a, ei buaina na na tuak man hun om hia le? Tua tham ta lua kou bang ka pa a kum tam ta maw. Hichi bang a mei bang ni khat a ni vei mi le chu ka pa bu chim ne ne lai bang ne zou nawn lou. Ka chi chu gim ta ve le. Hia a bai pet oxygen pen a lutang a. Mun ni zen a hia a talpak a cha kiga in, hia kiga in. Hu ing phel in cha i dop in mi ni in phel in. I lak hiat zou in khat i vo in. Hu i vo sung. Hu zong a gui hi lang a ing kai phei in. A hu hat siang lou in khat in a net in. Mi ni zong ka kidai lou a mawng a maw. Hi long mi ni kalval la up phal lou. A le khat damlou etkol le khat in mei a del le. Hua hi chia. A buai a buai huai chi ni in hu mi tom khat i buai ing then pan le hua. A bai pet lou pen a vo chiang ua zong oximeter pen kem a kem huai huai. In hu mi tomno khat ang hi kia le la, a generator hong va kia sam in. A hu mi ing hen kia le electric toh kibang ta lou in. A damlou te pen in, kem lam a mono huai huai. Hal lam sang a maw. Ka chi chu electric va gige hi ta le electric a hi ngu a ve le amau. In kem lam a mono huai huai un. Huchia electric mahmah a khu buaina um. Ai le electric mit le generator hong ki start sung in a maw. Minute bangzah a bei zou dia le? Minute 10 ho bei. Minute 5 ho a ging in, ging a va del su, hua ang ging. Le minute 5 in, hua ang ging kikal a minute a ging ban ang va le minute 5 ang hi chu. Huchia ka meigui nei te kang kisu tuan ka a del le le koi na lai kikal u toh 15 bang, minute 15 bang hi di. Hu bang meigui nei lou bang na um. A le a nei bang na ki um. In a kizop di dan thei lou bang um hi chang kivai le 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 hu sung zong minute 10 zong lut na lai. Tua na gen ka theih siam lou chu bangchi dan a meigui na neih uh ngai? A box te khu a pei toh a pei lou toh kite in extension cord tual a um. Hua tual a khat in ang pua doh maw a um lui ten. Hua tual a khu thum le li in a bawl thei ding a khu chang bawl in. Extension. Kila sawn maw? Kila sawn extension cord a pat a. In, hua, a bang khat ten zong sung kithuapi sam uh. Hua mei mi chiang in sister pasal ten maw. In hu ten a bawl di dan hi lun. Ahi va, meigui teng en kipuak hiat in, a thei khol lou ang lut tha ten, a meigui a nei lou te khu buai in, en i cha i hom za koi chi tai. In a sap le en chu, hia khopi a om hi zia, kibang khat thei in a gamla deuh, a pulang a sawl di nei lou. Chi te loi bang maw, a buai a buai. In kou pen Pasian zal a, a tu te toh in lam a, bang khat di te toh ka om zia ua, kiningching in extra di zong ka pua zaw na lai uh. A omdan chu extension cord toh lut ngai di chih nai voi maw? A bul a chu lut lou. A le a sung ang um le khu, a condition ang et chiang ua hua pat sa khu ang thei uh. Extension. En zong na kim a thei lou a ve le a bul a khu maw. Extension poimoh ahi chih kha a sung a thei tawm in. Thei tawm. Huai kha kipe thak maw. Kipe thak. Hiai tua nang tuah dan dan tuak kha midang om in na thei a le? Um. Mei bai pet a hing ka tam uh. Mi chu i chi bang a mei hing mit mun siang siang in maw. Mei a hing tam ta hi siang a khu, bang khat uh. Amau zong a tuah uh. In ka pa pen Pasian zal a, a tu ten a kep siam zia a chi tai. Pasal ni in ka kep sa uh maw a bul a. A kep siam zia uh toh mei mi chiang a khu a bawl siam zia ua ka pa khu sawt khang. Mei bawl siam lou te khu tom khang deuh chi tai, si bei deuh chi, chi su tai. A um uh. A omdan chu electric mit ziak a kha a si tam sim ei voi maw le? Tam sim. Electric ziak a chu a si tam mahmah. Tua electric a mit chiang a kha a kikheng generator hong ki on kikal sung a ana buai se man sek ahi chih kha nou a damloute na kithei mah uh hia leh? A kithei a buai in maw. Khat in damlou a buaipih leh khat in mei a buaipih hia. Kou bang khu ka pa a teh zia ni in buaipih thei, ni in thum pha leng ni in ka pa ka buaipih di uh maw hi heng ka lou. Khat in mei a buaipih dia hi leh zong, damlou umte khu ka kilungsiat tuah ua maw. Mei bawl khu a bawl zou masa sa kithuapih. Nang na bawl zou tai, nang na thua zou tai, mei a mi leh vat sa kikhawm kou a zong, kei ka pan ka na buaipih in huzou a, ama tai in. A bawl leh, a khat pan a bawl zou leh, kou ang hu, kou a in a bawl zou leh khat a hu cha, ka kihu tuah uh. Ni, damlou kemte kihu tuah. Damlou kemte kihu tuah. Huchia ka meigui neite uh zong kitang kitu tuah. Tui toh kisai bang leh haksa chih ka sa a dik hia? Ka um sunga khu tui khatvei hong kai. Khu pen bang khat baltin dim a ka koi uh. In ka pa pen khu, kal khat a val a khu negative kichi ta maw. In a dam sim chiang a hu lam a, medicine a um phei di chia. Ang gen un a room tuam zong ang pia ua ta ve. Covid te la ngum sa lou. Au pen, mei a bang khat a room tuam a ka um un hu pen tui khu ni khat hing luang in baltin a zong hoih ta ka khol uh. A leh hu lam a kisuan di chi dau dan a khu ka tui teng uh zong mi ka pia bei uh leh ka pa khu kipo thei lou. Hu ban a medicine uat lam zong khu ka kan chiang ua, nurse te bang te ka doh chiang ua. Huai lang a, generator um lou mei mi chi a chi. A huchi leh generator um lou leh i pa hat lou sasa i puah phei ding in. Mei hing mit leh i pa khu sikin he i chi toh kibang di a ta ve leh maw la a lou thei lou a la i puat ngai di hia ka chi un. Cha lungsim buai a ka um uh. In hi leng puah chu puah khiat sawm um ut. Negative i hi ta toh, negative i hi thei leh Covid a zong khu si nawn lou phot ding hu lam a puah thei ding a, mi hi za lai a um kipahhuai ka chin ka pan zong humi a khua phua in ka pa kuang ka gen leh ka pa zong kipah siangsiang. Kipahhuai na lawmlawm e ka lam kei dia chin a khut ni vei zen hi chin a glucose toh a bang khat toh a maw. Ka pa pen a dam lou vang a Covid a si a kikoi nawn lou a. A hinkhua pei sua a ve ahi pen maw. In hu pen humi a, a tui teng mi pe zou, a zing na tui kai ta lou. Buai, mai phiat nang zong nei lou. Dailen nang zong nei lou. Ka um un hua, lawite kua ka nget uh leh hua, ang pia uh in hua. A ni ta ta na zong luang lou in hua, inn lam a pat a ka kithahsa uh maw. Inn lam a ka kithahsa uh leh hua, a zing na themkhat luang in kou pen ka kithahsa uh ka ngam den uh maw. Ka la nawn lou phot. Oh. Ahihleh maw, tua damdawi in a om sung ua, hiai bang thil na tuah te uh kha nou, nurse te hiam, doctor hong pai chiang hiam khong a, gen kha lou himhim uh maw? Gen e, a gen pen. Bang hon chi uh leh amau? Hua tui bang a luan lou nia maw. Bangchi dan a, tui zong a luan na um, a luan lou na um. A kiha siang hilou mah chu a chi thou uh. Hiai toh kisai a maw, nang lam apan a na gen beh ut khenkhat om te non gen thei diam? Ka gen beh ut chu hua ka pa themkhat gen kia leng ka pa hua ang si phet chiangin ka lungsim a na maw, mei kizawn a ni ning si phet chiangin ka pa khu ka kap a, inn lam a patsan a puansil dite la un ha un ang chi ua. Hua ang pua ua ka silsah zou a, tomkhat ka ka zou in. Hua a dom dite kung a, bang zia a mei hichia kisumaw ta lawm a maw, mei hat a oxygen ngai a damlou a hichia om a. Government news i ngai leh zong, mei lampang hoihtak kibawl ding, oxygen hoihtak kipe ding, chi kha chi ding chi kigen hilou maw. Bang zia a mei hichi duhdah maw ta lawm a maw, mei hoih hen la hileh ka pa dam ba zong chi ngam sing in hileh, mei hoih himhim leh zong dam ding zong ka kinem hi. A corona zong um nawn lou ahi chiangin, buchim themte, bawngnawi-te, pia theithei a han dang kipe leh, a ne thei ahi zia in, dam ding hi, ahi thei ahihleh, tukal kou gu hilou in, mei na gen thei uleh mei hoih bawl ding gen un chin, ka kap a, humi ka u in, hun sa tan ang chi a, hilong ka Na pa bei nung a huai na gen e maw. Hilong ka lungthah, hi ka gen lou leh ka lungthah ka chi in. Kei a bul a pat sa chu ka lungsim na mawngmawng mei lampang a maw. Hi kipahhuai mahmah, hi na experience hoihtak hon share khia na hi a, kipahhuai a. Hi, hiai tungtawn a, i district hospital a, kikhekna bang hiam om thei leh chih a deihhuai mahmah mai a. Tuna unaunu Nonom in a pa, Pa Thangkhup, a kep dante hon gen a, lung a khoih mahmah mai a. Huaiziakin a electric toh kisai a, hiai bang thil i na tuahte kha om nawn kei mahmah leh chih kha i deih hi lai, hiai toh kisai enkai theite'n kha kintak a i district hospital electricity toh kisai ana enkai ding na, hoihtak a ana bawl ding na i kingen ahi. Tuna midang houlimpihna i va nei nawn di. Tuin a hiai a Solomon ka kiang a om a, amah houlimpihna i nei nawn ding a, amah leng a upa kha damdawi inn a sihna ana tuak ahi a, Covid ziak a poi mahmah mai a, i thuakpih mahmah mai a. Aman a i district hospital bangbang va experience a chihte theih uthuai mai in a, amah saul in a dotna i nei nawn di. Unaupa, tuni na hun hoihtak non piak theih chiang in a na tung a kipahthu kon gen a maw. A masapen in a, nang leh nang introduction maw. Na omna huan a na u min chihte bang leh, a natna dan khenkhatte bang leh non gen thei diam? Kei hi ka min Solomon ahi na. Chilai khomun hi S Khomun Num a kitin. Chilai a hi ka upa um na. Keiho chu Bijang Accelerate lhang a ho ka um uh. Ka upa hi date 20 July a chun Samaritan a test ka ga bawl uleh positive a hong hi in. A chu a zing a 21 a chu District Hospital a ka admit uh. Sa chu treatment chu hita chu hong chi chi, hong chi chi in tin vangsiat um ta in 1st August Sunday ni chun na. Leiset hinkho ana bei. Oh, hi a tangpi a, tuni a ka theih ut uh khat ahihleh maw. Electric kha naktak a kigen in chin, i district hospital kha electric gina lou, electric mit gige chihte khong maw, huaiziak a na u leh electric mit ziak a hichia a hinna bei diam bang ahi dia? Ka u case hi sei ding a leh, tua electric toh chun sei ding in na. Tia electric chu thi hih zong leh, thi zong leh, hing inte, hing ponte, ti vang chu ka sei ngam hi in ka sei thei pon na. But ka sei nom pa chu electric vang chu kisuh lou. Kisuh lou in the sense, ni khat leh ni vei ham thi teitei zi na. A thi phat leh generator ki on, generator chu chomkhat zou leh an on uvin, ei vang a chu keiho omna chu isolation ward first floor ka hi uvin. Chu i chi tou a leh right side lang khu vah kit ground floor toh. A left lang chu vah lou. Sa chu Pu Thangkhup Kamdou veng a na, amah chu Saturday zan 12 a chun ana bei in. Pu Thangkhup toh ka upa hi electric ventilator a um hon ahi. A dang ho chu electric hilou na. Sa just cylinder ho khu, electric ngailou ho khu ahi. A chu light hong thi phat leh oxygen level chu kim zing chu. Electric a mit chia maw. Like from 85 ti ho vel a pat a hong kim suh, hong kim suh zin tin 45, 50 chan ho an phah zin na. Doctor pa chun 75 ho, 80 ho hi a hong leh nurse hon na kou zing de a ti ziu chu. Oxygen level chu. A om dan chu. Chu hin tin light hong thi phat leh 45, 50 lang chan hong gei zin na. Hai khop lal ziu chu. Ka upa chu light thi hih zong leh thin ka sei bangin thinte hing inte vang chu ka sei thei poi, but Pu Thangkhup chu Kamdou veng a chu ka um khawm uh a na. Like next door hi a. Hoihtak ka kivil tu zing kei uh. Amah chu positive a pat a, Covid positive a pat a negative hong hita chu. A tha, medicine ward a transfer di a, zan khat hi a thisan ana kai lha na, glucose kikhaina a pat a. A tha lhahsam ziak a chu chomkhat a khongai sa uh chu. Chu chu Saturday ni a light ni vei hong thi a chu hai khop lou. Khatvei keihon light gui amaho a toh keiho a ka suh tou na. Ka suh tou leh room khat a bou ki connect thei ding a hong um. A chu kui pen chu ka tupih diu ham ka buai kit ta na. Chi phat a chu ka vet uva. A lhawm zaw zaw tupih ute ka ti uva lawipa toh chun ka vet uleh Pu Thangkhup pute a pa chu lhawm in tin ama chu ka tupih uh. Chu chomkhat zaw a light hong vah, chomkhat zaw a hong thi kit na. Light condition vang chu. Light, ipi ti sei di ha, electric ventilator support na a mi um lou hileh chu khoh lou chu. Tua chu electric a hinkho kingam um hi ziak a chu. Chi vang hi concern authority hon hoihte na. vetup thei uh hen lang gangchang in sim hoih leu chu deisahna thu ken zong ka sei ni. Hi tham mah maw. Huai in chin a, i district hospital a doctor hi na nurse leh maw, 24/7 duty om gige maw. Ei kha MS a pan leh i thu a kiza maw. Ei kha amaute na buai hun ua sap theih pahpah lou hia bang a? Doctor vang chu na, ni khat leh khatvei round khat um. Round khat um in tin. Nurse ho chu mi li ha, mi nga ha khat chu um na. Patient chu 52 bed ia. Sunday ni, Saturday ni a chu palanga hong lupna hong kidawn na. Tua chu mi ni mi thum hong ki admit ve. Chu toh lhon a chu mi nga lang hong chu discharge chu hi kit thou na. Ka sei nom pa chu ratio pa chu. Doctor, nurse chu um thou but a patient chu tam val na, amaho vek kol ding a. Nurse ho chu i ga kou zi leh hong pahpah theilou, hong peipei theilou na. Bang ziak? Maw, chu bui val na. Khat ana buipih. En i ga kou leh ana ong lou. Among chu kichawl a numsa ta um ong chu hi dih lou na. But ka sei bang a patient a buipih deuh tam val. Manpower lhawm val na. Okay, yes. Huai bang leh om thei tham mah maw. Huai lou in a, kikepna toh kisai a maw. District hospital a na va om sung a, na va experience khenkhat maw. Bang bang khong a, a nuam a haksa te'n gen thei diam? District hospital covid patient umpi hi zi chun na. Ipi ti sei di ham. Doctor toh nurse ho apat chun special attention lomlom chu a pi zou lou du chu en zong kihe. But pia a kikou pet leh hong peipei theilou pi. But at least khat leh ni a tam zaw vang chu a pha nai, khat leh ni chu a lal zi uh, a gim zi uh zong hi mai thei na. Don't call me again ti ho pou sei vin na. Oh. Ka sei bang a, not all of them na. Khat leh ni. Chu chu a ha a zi, yong i lunggel sang chu. Damlou, a thi ding ham, a hing ding ham kihelou ki umpi na. Chuleh a bui zi a ga kikou zi na. Chuleh ka hong ding he ti zi, i nga tho zang leh, ka hong di he ana chin ti zi, i nga leh sawt tahtah na. Ka sei zaw a ka sei bang a chu, lou ho ipipi ho a buipi zi uh chu. A bui zi uh zong hi. Chu chu a hahna khat hin tin tui ong na. Tui hi kai zi lou chu. Hong chom khat hong kai tan pei zi na. Tulai chu ka sei dia monsoon season hi a. Tulai beh chun tui ning leh. A dihset a district hospital mun hi kit lai na. Hospital mun lah a chu zun buh e buh ho chu tui tam lou leh nam si peipei chu. A ha, tui hong chu a ha in na. Electric chu a poimoh pen a hin, a zi chu hinkhu ki depend a hin na. Chang chu a ha in. Chuleh environment mongmong chu, like, kihun lal um, kihun lal ka ti pa chu not supportive na environment chu i lunggel pa chu sang val na. Hi tham maw. Doctor zong khu khat bou seh chu. 52 patient lang um na, capacity chu sei dan va. Chi chu doctor khat in a vet kol chu. Nisih leh khat veivei chu hong ri, hong zi na round khat. Chu doctor khat in 52 patient lang a vet kol ti chu theilou chu. Amon protocol base a ti ua na. Ni khat leh lou Rexona khatvei hong kap ding uh, antibiotic hong kap ding uh, thisan khal louna ding ti uh khat a kap uh. Chi theilou a chu nangin buina na tuah leh na ga kikou ding hi na. Chi theilou a chu amahon hitia na hong vet lou uh na. Oh. Ahi chu sei bang a kuima ka blame na koi mawhna hilou na. Amaho zong chu gim uh, amaho zong a best effort chu a pi uh. But amaho manpower lhawm val uh na. Nang muhdan in a, hichi zaw deuh leh i district hospital a, a diak in a tulai a covid ahi chu i buaipih maw. Huai in chin covid patient te adia hiai bang in a doctor leh nurse te ahihkeileh district hospital a administration in a hiai bang in a hon enkai leh uh hoih di hi na chi om te'n gen thei diam? Tua isolation ward khun na. Light pen chu tuhin ahi thei leh as soon as possible in kivetup hen lang. A zi chu tua Pu Thangkhup bang chu he overcome covid positive na. But he dies of negligence ti thei chu. Electric zia chu na, mi a hai lal ta, tha nei ta lou chu, a hai hong kim na. Ka upa hong chi ta bang chu hi chu. Ka upa bang chu guarantee ka pi ngam lou pi, he will recover na, ka tia. Guarantee ka pi ngam lou, but ama chu Amah hong chu light thi leh 2-3 days beh chu na. Thi ding hi hong leh 2-3 days beh chu hin be nalai in di ti chu ka tahsan. Chih chun light chu number one in sutup uh hen lang na, electric chu. Chuleh number two, water chu, tui chu. Hel khat regular tah hon water supply chu um thei hen lang. Number three a chu ka deihsah chu nurse ho khu hel khat khankhu na. Khankhu nunkhu. Among mihem hi i gim phat leh i lunghang peipei chu. Chipa khu hel khat mong ki control zet mu hen lang na. Mi patient ho, patient plus a umpi ho chu a lunggel uh sang chu. Kinep. Ka hin diu ham, ka thi diu ham ti khat lai ta um ahi zi chun. Nurse ho hong hel khat khankhu nei ta in kam thim tho hen lang. Ngailutna a nei po ve ka tina hilou na. Hel khat ngailutna toh tong khawm zep leh. Hi tham maw. Non gente point hoih taktak ngen ahi a. Electric kha a mit chiang a kha generator a start sung maw minute bangzah khong a gap om mana leh. 3-4 minutes ta bang ve. 3-4 minutes maw. Huai sung a kha a patient kha gim man om zel maw. I gim man um a zi chu. Oxygen kibul hi ni um chu. District hospital a khat chu without electricity na. Khat chu with electric na. Ti pa electric a ho chu bui chu. Lai hong thi phat leh. Kim su ing na oxygen level chu. Dena ka houpihna i unaunu Nono min kha a genna maw. Hiai hi an extension cord khong i neih ngai hi chi maw, huai kha thudik mah hia? I, amah a toh, Pu Thangkhup te na Kamdou Veng. Amah extension cord toh kei hon zong ni ka pu, amah hon thuman pu na. Chi chu ka zop khawm uh, i zaw a ka sei chu. Ka zop khawm uh leh room khat chana di lhung na. Room chu, door chu opposite to each other hin, but khat a ding bou um ta chu. Ka zop khawm. Cha chu i zaw a ka sei pa chu. Kui pen ka pi masat ding uh ham ki he ta lou na. Ka vet uva a hlawm papa chu piu te ka tia, Pu Thangkhup a oxygen level a hlawm zoh zia chu ama chu ka pi masat uh na. Poi mahmah mai a. Na experience uh non gen tiu maw. Tua chu na. Chu chu i gah sei leh ka sei nuam kit khat chu. Ken kan puh doh ta chu, amah ana pawt doh masat zia uva chu amah light gui ho, extension cord ho ka la na. Kei hong ka upa bei kit phat a, ken hong kan kipuh doh kit chu. Tua electric ventilator a um, a kipuh lou, a nei lou um di chu. Maw, chu light a thi a leh, they will face the same problem na. Hiai toh kisai a, a tawpna pen ding in a, na gen beh ut om lai bangbang non gen thei diam? I zaw a ka sei ho, point thum ho na. Chu chu district hospital a concern authority, concern department hon hoihtak in vetup leu, chi chu ka deihsah. Hi ve maw. Electricity na, water supply, chuleh nurse ho na, treatment ho. Doctor ham, nurse ham na, chuang ho tamsa le leu na, a ve ding, hlawm val uh na. A ngaichat, as and when required a chu na, attend a bawl zou chetchet lou chu. Ka hong diu, ka hong diu a ti na. Hong chu hong ziu, but it takes time na. Ahihleh, i an nek la bang a chi? An nek chu a pi uh chu zingkah nilhah a na. A bang a chi, a quality. Kei bang, kei ho bang zong ka kilah lou, inn a pat ka kilah uh na. Nou chin i tuan lou maw la lou. Okay. Kipahhuai a, na hun hoihtak non piak theih ziakin a. Tua i houpih unaupa Solomon in kha a upa ana chan ahi a, poi mahmah mai a. Tuni tanpha leng hiai a i nung a i mu a, amau kha i siatvilna thil tuamtuamte hih tou lai uh ahi a. I district hospital toh kisai in a tuna patient ana kemtute apan in a i za a bangchibang a panlak nang om a, bangchibang a thil hih tuak a chihte entute hi in a, thuneitute in a hiai tungtawn a i district hospital a poimoh bangbang semsuah ding in a kisa le chih kha i kichialna hi henla, tuni a i program uh hiai teng i hun sak di, kipak e.